Kiyubo matin ki cawa me lok lobo wamito cito dok wa i Arua tin ka ma kombeddi lutedero ma kunu gitye ka jemo lok kom cul ma meggi jo mukiro yat ober pud wa tin peya kiculogi pat. Gamente okati ki lok me lweny i kom two mapadi padi malaria kine TB kine polio me lweny i kom malaria wi po kare moni kipoko net kikati ki lok me kiro mass ngo spraying ma kicito kikiro mere door to door gang ot acel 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 wek malaria obed peke. Jo luki yat eni obedo te dero normal people wa i wan eni ento cul nongo myero kiculgi alip aye miya abicel ki wiye ngat acel acel wa i dwe me apar wiye aryo wa kombeddi pud cul peke joni gitye wacci ni ngo ma tye weko gamente pe culo cene ma megi. Atamo ka ngat mo otiyo tic myero kicul kadi twale tic ma wan weng wangeyo ni nongo watye lweny i kom cause moni. Nino ca walwenyo i kom covid 19 kany mutoka weng kicwalo dano omiyo contribution so ngat acel acel ma tye miyo contribution me lweny i kom two man mo keken myero kicul. Atamo ni jami aryo ma timme ceng jwi. Gamente planning, enforcing bedo tek i district level. Pien in inen kong kombeddi ni Dano ma lubbe ki lok pa Dralega ma nyom obedo one of the key sprayers wek en etimo training nongo myero kiminigi alip miya acel. Ka etyeko alip miya acel enoni immediately there was a plan ni kibiculogi ciling alip miya abicel ki pyeraboro pi nino ma gin gutiyo kwede ka spraying-ngi. Gitye dano pyerangwen wiye angwen Emma. Alip miya abicel ki pyeraboro wiye aryo ka in i multiplying times 44 keli wa i million pyeradek ki alip miya aryo. Iti winye? Now, cene eni cako bedo pe ki ningo nyo pe ki budgeting ki ning nyo cako galle ni pi ngo ni? Because ma in ngata moni cito ka tiyo ticci, there's what we call a disbursement. Ocwalo cene dong no fund has been allocated, it is ready for work to start. An ma atiyo donkey work eni ba, Pe amito icen adong calo den ya Emma. Dong ki wa kene jo ma tiyo tic eni tic leja leja ma ceng jwi ni. They are not comfortable with their money mi dong bot ngat mo keken. An abino ka atye ka yweyo atye yweyo dikal ka atyeko yweyo dikal cula wek aciti. Ka ajwero dikal wek ajwer dikal kit ma waye kwede cula wek aciti. I have no mutual contract kin wan ki in pien an pe laticci ma ceng jwi. An pe laticci ma ceng jwi. Ikela, atiyo ticca, atyeko, cula, I go. And now, jami ego-ni, ngo weko atye loko man ni, jami mogo matino tino, contracts mogo matino tino, cene mogo matino macalo million pyeradek eni, Man, man eni, ka, it ka calo, soils the image of the government. ka, ka, tic macalo ma kumane, no, no gitye answerable bot ngagi? Pien wan weng wangeyo ni pol lutic pa gamente koko dong dwong, lupwonye gin gukok, olo olo kikati ki, kimiyo igi cene, uh, science teachers olo kiculogi. Daktar, daktari weng wangeyo ni gukok in Tanzania ca gukok ma ki jemo madit. Uh, jo mukene ma be gitye kok obedo pensioners ma waneno ni ca mukene ma gua wa ki lira ko gubino wa Kampala. So inongo ni aneno ni ca gine permanent secretary uh, ladit Ramadhan Ongobi kati ki lok ni cul weng kibiculo cake ki lupwonye ki ngo ngo. En onongo dong weekly ke tye ka kwane. Now, gin ma tye ka timme marac kombeddi according to one of these stories ni miya acel ki, ki, kiloko payment system mo. Payment weng kimedi kitye ka tic ki e-system. E-system tye ki ning? Ineno wa mucoro ma kicoko ni. Iwinyo cities madongo dongo tye ka kok pien gin gijogo cene, ka gujogo cene through the e-system gingeyo ciling adi ma gujogo ento pe gineno wa ciling pyerabic. Cene weng donyo i central ngo? Central government through the e pien in icito imiyo it Emma receipt. Emma cito culo i bank. Tek oculo i bank kato atir i, i, ngo? I account pa gamente. In dong wucako neno ni ngati moni joni gidwoko jo ma tye i district gidwoko report botwu ni ah wan dong oculo trading licenses. Wun dong you issue the trading licenses. U issue ni gin ma pe wuneno iye cene which was good in terms of control for corruption ki dong kwo mogo ma ineno tye ka time atata eni ki dong anywa i office. Ento ka kitye ka timo gin eni people must be mindful ni pe tye contract mo ma nongo myero okati dano ocak tiyo tic ma nongo pud cene gi pe. An awaco dano ci even at a personal level ka imito miya tic mo kadi ka atye ka cito atiyo iri pay me 70%, 30% on completion ento ngati moni tye ka ngwec ki lela twon min mail piny ma en tye ka wot tye ka kuto tye ka kuto ber Dok alip miya Eh? abicel tyene madwong Dong, i- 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 ki bot i- i dano caro kumeno calo cene wa i Arua madit kuya. dit mo ma Yes. kong miya acel ko omoko tamme ka an eni ma ma abedo plan wa alip miya abicel eni amito awil dyel abic alip miya acel miya acel dyel abic that's enough for me to start kita Museveni waco ni start small-li. Icako romo loko kwo pa lacar moni ca-ni. Jo mukene tye ka goyo cim waci ni konya kong ki alip miya acel because that is a game changer for them. Ento in ngati moni timo gin moni, canne, bwonne, yelle and then they are here struggling for 30,000 shillings. Itiyo ento myero dok in dok iring kor cene, kor culi. And that is not right. Yes, adada. Gamente myero olok kite gitiyo kwede. Yes. An ma aloko eni, atamo ni when we don't build what we call the public relation channel ma megwa, lok mogo matino tino ma dano loko eni kituko celo gamente ki kweyo ni ba, en aye kelo peko matino. En lubo aluba ki ngo? I covid pe kiculo dano, i polio pe kiculo dano, village health workers pe kiculogi, kono nga pe ki, dong ka dano tye ki reputation ni gin pe kiculogi, diki ka gamente mito tic pa jo ma piny eni pien pe tye ngat ma ruko koti ma obicito ka kuto yat. Kiwaco ni lalonyo mito lacan, lacan mito lalonyo. Ento the definition of lulonyo ma kanyi en aye lulonyo ma nongo gimito gibed aram aram. Giweko ni lucan obed tye pien dwangi pe otiyo okuru ka wanongo ci wacwaliwu. Ci wacwalo wa wer. Ka diki dong omito wa wawaco ni wan bene dong kong pe wamito ticwu ni ka dong to can ci dong kong wabed ki can. Do you think we will be accomplishing this work? No!